Inuugujoq. Sapaatip akunnera ingerlapallaarmat aasiit, sapaatip akunneranut matumani nutaarsiassaatitta ilaasa saqqummiunnissaanut piffissanngorpoq, isiginnaarluarisi. Ikiaroornartup nunatsinni ajornartorsiutaanera oqallisigitsigu. Taama Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen Facebookikkut oqallissaarilluni oqariartuuteqarpoq. Ikiaroornartunik nunatsinnut eqqussuinerit nutaarsiassani tusarsaasarnerit pillugit oqallittoqartariaqalertoq taanna isumaqarpoq. Ilaatigut ammaanneqassanersoq pinaveersaartitsisoqarnerussalersorluunniit oqallisigeqqullugu. Ajornartorsiut uteqqiattoq tassa ikiaroornartoq ammasumik oqallisigisariaqaleripput Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen Facebookikkut takisuumik allagaqarpoq. Ullutsinni aamma suli paquminarpallaartutut ajoraluartumik inissisimagamik inuiaqatigiinni tamassuma oqaluuserineqarniarnera. Ikiaroornartunik eqqusseriaraluarlutik toqusut, Politiit hashi 12 kilo. Silaannakkut imaatigullu eqqusseriaraluarlutik nassaarfigitittut nutaarsiassani tusarsaasarput. Malunnarsigami uani ilaatigut tusagassiorfiit aqqutigalugit saqqummertut taamani annertutigisumik eqqusseriartoqarnerani isigissagaanni inuiaqatigiit annertuumik oqallinnera tassani malunnarami. Tamannalu pissutigalugu oqallissaarivoq. Alloriaqqinnissaq eqqarsartariaaseq allanngortissinnaanissaa oqallisigineqartariaqarnera pillugu taamanna oqariartuuteqarpunga oqallissaarivunga Facebookikkut. Sisimiuni illoqarfimmi naapitatta ilaat aamma isumaqarpoq oqallittariaqalertugut. Aappi ia oqallisiginerusariaqalerparput piffissanngorsooraara aamma uanga. Pisariaqarsorilivikkakku inuiaqatigiinni oqallittoqartariaqartoq imaanngitsoq ikiaroornartoq taanna kisimi pineqarniartoq kisianniliuna cannabis eqqartorneqassappat. Sunaaniarpa tassani eqqartugassarput. Qanoruna oqallinniittut pisariaqartikkipput. Inuiaqatigiinnut suna paaserusukkaat. Ikiaroornartunik nunatsinnut eqqussuineq ammaanneqassava imaluunniit eqqussuineq akiorneqassava? Aqqalu Jeremiassen ilaatigut oqallissaarinermini taama eqqarsaatersuuteqarpoq. Qanoruna oqallinneq piniartoq. Ammaanneqarnissaanut oqallinniarpugut imaluunniit suli nunatsinni sukaterinerunissamut oqallinniarpugut taamanna avataaniit eqqussuineq akiorniarlugu. Ikiaroornartoq nunatsinni ammaaffigineqartariaqartoq Bodil Juliussen isumaqarpoq. Uanga isumaqarpunga inuiaqatigiinni oqallinnerusariaqartugut ajornartorsiutaammat. Ajornartorsiutaat takoreerparput inunnut toqusoqartarpoq. Taavalu immaqa inuiaqatigiinni ammaallugu. Ila inersimasut kinaluunniit nangartagaagaangamik ila killormut ingerlasarami. Immaqa aamma taanna pinngitsoorneqarsinnaagaluarpoq. Ammarneqassagaluarpat assersuutigalugu Hoolaanni Pukkittormiut takusinnaasariaqarpugut tassani ila ujartuiffigisinnaavugut sooruna maannakkut taakkua qangali ammaannikuunngaat. Taava ajunngequtaannaavoq ujartuiffigissanngilagut aamma suna ajoqutaasimava, suna ajunngequtaasimava oqimaalutaq tassani pingaarnerpaassooq. Ikiaroornartunik nunatsinnut eqqussuinerit ammaanneqassanngitsut Sisimiuni aqqusinermi naapitat ilaat isumaqarpoq. Eqqussuinerujussuaq pillugu ammatiinnarsinnaanngilaq. Taamaalluni ajutoortoqarsinnaavoq arlalinnik. Nunatsinnut ikiaroornartunik anngiortunik eqqussuinerit qanoq unitsinneqassanersut oqallisigerusunneruai. Qanoq unitsissanerlugu pingaaruteqassagaluarpoq. Qujamasunnartaqaaq assigiinngitsut mittarfinnut taamanna sissuertuusut assigiinngitsut akileraartarnermut aqutsisoqarfikkunniit qimmilerlutik misissuisartut nassaartartut tamakkua tamaasa qujassutissaqarfigaagut. Ajoraluartumillu tamarmik nassaarineqaqqajorneq ajormata ajornaquteqanngitsumik allaat aqqusinermik pissarsiarineqartartoq takuneqartareerpoq. Ikiaroornartunik nunatsinnut eqqussuinerit ammaanneqarpata ikiugassat takuneqarsinnaalissasut Bodil Juliussen isumaqarpoq. Ammaallugu immaqa takussutissartalimmi takuneqarsinnaaguni immaqa aamma ikiugassat takuneqarsinnaalissagaluarput. Uani inuit ikiaroornerunissaat, ikiaroornartumik atuinerunissaat, imaluunniit toqqaannartumik ammaassinissamik oqariartorneq pineqanngimmat oqallisigineqartariaqarnerali. Inatsisartunut aamma taanna qaqikkumaarparput. Nunatsinni ikiaroornartup ajornartorsiutaanera pillugu Atassutip siulittaasuata Aqqalu Jeremiassenip oqallissaaruteqarnera partiini tamanit ilalerneqarpoq. Ikiaroornartup nunatsinni akuerisaanissaanut apeqqummi partiit tamarmiusut inuiaqatigiinni oqallisiginissaa pingaartutut aamma nalilerpaat. Ikiaroornartup nunatsinni ajornartorsiutaanera Atassutip siulittaasuata Aqqalu Jeremiassenip oqallissaarinera partiini tamanit tigulluarneqarpoq. Tigulluarparput oqallisigineqarnissaa aammalu ilisimasanik annertunerusunik peqalernissarput aammalu ammasumik tuaviorata peqqissaartumik ilisimasat aallaavigalugu oqallinnissarput taanna angorusupparput. Nunatsinni ikiaroornartumik arsaarinnissuteqartarneq ukiuni kingullerni annertusiartornera malitsigalugu inuit ikiaroornartumik nunatsinnut eqqusseriaraluartut tigusarineqartartut amerliartorput. Ikiaroornartulli ammaanneqarnissaa allatigulluunniit akiorniarneqarnissaanut iliuutsit tikitsinnagit ammasumik oqaluusereqqaartariaqarigut Demokraatit isumaqarput. Pingaartittorujussuuarput inuiaqatigiit paasissagaat ajornartorsiutaama angitigisoq aaqqinneqassappat, allaqqunneqarsinnaanngitsoq oqaluuserinissaa. Taamaattumik inernileereernata ammaassinerunissamut immaqaluunniit suut aqqutit atorlugit akiorsinnaaneripput tikissinnaanngilarput oqaluuserinngikkutsigu. Inuit pingasut siorna ikiaroornartumik iioraasimanerup kingunerisaanik inuunerannik naleqarpoq. Tamanna ilaatigut pillugu inuiaqatigiinni oqallinnissarput pingaaruteqartoq Inuit Ataqatigiinniit isumaqarput. Immini eqqarsarnaraluarpoq amiilaarnartuusoq, misilissallugu taamaammat tunuarsimaarfigineqassasoq, kisianni uani eqqartorneqartaraammik aningaasarparpassuit taakkulu aamma peqqutaalluinnarlutik, misiliisarneq taanna ingerlalluni. Taamaammat qujanartorujussuuvoq ajornartorsiut taama annertutigisut inuiaqatigiinni oqaloqatigiissutiginissaa. Nunatsinni ikiaroornartup ajornartorsiutaanera annertoorujussuusoq Naleqqamiit Jens Napaattooq isumaqarpoq. Nalunaarsuinera assigiinngitsut qiviaraanni hashit kuusartarpassuit tupaallannartorujussuarmik amiilaarnartorujussuarmik amerlasoorujussuupput. Aamma ilaqutariippassuit ilaat tamarmiunngikkaluartut atuisartut ilaasa ajornartorsiuteqarlutik, aningaasatigut kingunipiloqartumik, atornerluineq ingerlappaat hashit kuusartarnerup saniatigut. Taamaammat oqallisiginissaat piffissanngortoq Naleraq isumaqarpoq. Apeqqutit soorlu nunatsinni ikiaroornartup akuerisaalernissaa eqqartorneqartinnagu assigiinngitsut inuiaqatigiinni eqqartorneqaqqaartariaqartut Siumumit isummerput. Ikiaroornartut massakkut ajornartorsiutaasinnaasut ajornartorsiutillu malitsigisartagaat soorunami eqqartussavagut, kisianni ukiuni kingullerni ikiaroornartut assigiinngitsorpassuit eqqussuunneqartaleriartornerat nunarsuarmioqatigiinnitsinni taamatut ineriartornerat ilutigisaanik. Taanna ilanngullugu eqqartortariaqarnera isumaqarpunga Siumuminngaanniit pingaarutilerujussuusoq. Ikiaroornartoq 97,4 kiilunik oqimaassusilik siornaak 2021-mi arsaarinnissutigineqarpoq. Taanna ukiuni kingullerni tallimani agguaqatigiillugu arsaarinnissutigineqartunit annertunerungaatsiarpoq. Ukiumi kingulliit tallimat agguaqatigiillugu 64 kilo arsaarinnissutigineqartarsimagaluartoq politiit 2021-mi ukiumut nalunaarusiaanni atuarneqarsinnaavoq. Appat Fyllas Bankimi toqungasut siorna naammattoorneqartut timmissat nualluutaanik H5N1-imik nappaateqartut paasineqarpoq. Nunatsinni timmissat nualluutaanik taama ittumik aatsaat siullerpaamik nassaartoqarluni. Timmissanillu toqungasunik naammattuinermi qanoq iliortoqarsinnaanera pillugu Uumasut Nakorsaqarfiat Inuussutissalerinermullu Oqartussaaffik ilisimatitsissuteqarput. Timmissat mamarineqarluartut uku novembarip aallaqqaataaniit decembarip qiteqqunnissaata tungaanut taamaallaat piniagaasarmata. Tajarneq. Massakkut kalaaliminerniarfimmi pisiassaqanngikkaluartoq appanik mamarisalik suli appatortarnerarpoq. Tassa peqqinnarterpalummi taanna qinersinnaaneruara kukkukuuaqqaninngaanniit, uanga kukkukuuartarneq ajorama. Imaaliallaannaq appatarfiginnginnami. Appatullattaartarsimavormi. Tassa appaterpunga qassinngormat, arfininngormat sianerfigitippunga appaliilerama appateriartoqqugaannga. Mamaqaat. Appat timmissat nualluutaanik nappaateqartut naammattoorneqarnerat Juliane Andreassenip tupannarnaqarpaa. Uuma tupannaqaaq. Soorunami nutaartigassavut taamatut akilikitsimik pilissappat nukisaaritissuugut vitamineqartigisut. Aatsaat siullerpaamik timmissat nualluutaanik H5N1-imik nunatsinni nassaartoqartoq Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaarummi ilanngullugu ilisimatitsissutigaat. Appat mitillu Fælles Bankimi siorna marsip qaammataani toquinnarsimasut naammattoorneqarmata taakkunannga marluk timmissat nualluutaanik nappaateqartut Københavns Universitetimi Statens Serum Institut sinnerlugu misissuisoqarneranni tamanna paasineqarpoq. Timmissalli nualluutaanik inuittut nillanneqartarnerat qaqqutigoortorujussuummat tamanna annilaangassutigivallaartariaqanngitsoq uumasut nakorsaat aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfiup ataani atorfilik Anna Jespersen oqarpoq. Man skal altså ikke gå og være rigtig bange for den her virus. Kalaallit Nunaanni timmissat virusimik nassaarfigineqarnerat annilaangassutigerujussuartariaqanngilaq. Virusimi taanna qaqutigoorujussuakkut aatsaat inunnut tuniluusinnaasarmat. Timmissallumi toquinnarsimasut naammattoornerini qanoq iliortoqarsinnaaneranik siunnersuuteqarpoq. Ser man døde fugle, og det gælder i øvrigt også andre dyr. Altså, ser Timmissamik toqungasumik uumasunilluunniit allanik pinngortitami toquinnarsimasunik naammattuigaanni tiguneqartariaqanngilaq. Oqarasuaatikkut uagutsinnut attaveqarsinnaapput, soorlu suleqatigaluta imaluunniit pinngortitaleriffik suleqatigalugu immikkut ittumik suleriuseqarluni katersorneqarsinnaapput. Taamaalilluni tunillatseriataarsinnaanermut ulorianartorsiortoqarnavianngilaq. Timmiaq timmissat nualluutaanik toqquteqarsimasoq uulluarlugu nerineqarsinnaasoq uumasut nakorsaat aamma oqarpoq. Aappaternikuunnginnama. Appanilli mamarissaqarluartoq taamaaliorusunngilluinnarpoq. Soorunami bakteria imaannaanngitsuuvoq, ulorianarpoq. Uulluarlugumi. Uulluaraanniliinniit iniikkialluunniit nerinavianngilaa nalinngikkinni taamaateqartoq. Puisiterajunnerisarpunga. Qujanartumillu appaanngikkaluartumik allamik kalaaliminertugassaqartuartarpoq. Ippassaani puisitersimanngitsuuguma puisinerisiissagalaarpunga. Nutaarpaseqaaq una illinnarluni. Tajarnersuaq una mamaruna. Appanik nualluummik nassaarfigineqartoq imartaq Fælles Banke Nuup avataaniippoq. Sammisamut allamut saassaagut. Immiaaqqat sodavandit allallu nunani allaneersut imaattunillu ilisarnaatillit nunatsinni pisiniarfinni nioqqutaasartut utertinneqarsinnaasalernissaat piviusorsiortuusoq Kalaallit Nunaat tamakkerlugu eqqagassalerinermut piginneqatigiiffimmit aamma Isaani A/S-imik taaneqartartumit naliliipput. Taakkumi Naalakkersuisunit piumaffigineqarnertik aallaavigalugu utertitseriaatsip allanngortinneqarnissaanut misissueqqissaarsimapput. Immiaaqqat viinit saftillu puui assigiinngitsorpassuit 4 millionit nunatsinnut eqqussorneqartartut utertinneqaratillu ullumikkut eqqaavinnut igiinnarneqartartut Isaani A/S-ip pisortaa nassuiaavoq. Tamanna allanngortinniarlugu Isaani A/S Naalakkersuisut misissuiseqqammerpaat. Det vi så kigger på nu, det er jo at sige, okay. Maanna misissuivugut oqarlutalu, okay, utertitassap nalinga atuisunut qanoq utertissinnaavarput, misiliinerup misissuinerullu tassa siunertaa. Ribenaen, som alle kender. Soorlu una safti Danmarkimeersoq assersuutigaa. Saftip puua nunatsinni utertinneqarsinnaanngikkaluartoq utertinneqarsinnaasunngorlugu ilisarnaaserneqarmat akia qaffappoq. Nunatsinnittaaq akia qaffappoq naak maani akitsuutaa akileraluarlugu eqqaavimmut iginneqaannartartoq. Misissuisimanertillu aallaavigalugu tamatuma allanngortinnissaa piviusorsiorsoraa. Det er meget realistisk. Piviusorsiortorujussuuvugut. Nunatsinni utertitseriaatsip allanngortinnissaanut pilersaarutit ingerlallualereersut Isaanip pisortaa nassuiaavoq. Nunatta danskit utertitseriaasaannut ilanngunnissaannut suleqatiserinnereerlutik danskillu akuersinissaat utaqqiinnarneqartoq taanna nassuiaavoq. Vi får godkendelse herfor. Akuerineqariarutta immaqa qaammatip ataatsip iluani pissaaq, taava pisiniarfinni imaluunniit illoqarfinni anginerni utertitsiviit imaattut takuneqarsinnaalissapput. Taava Ribena puua utertinneqarsinnaalissaaq taamatullu 2 kroner og 50 øret atuisumut utertalissalluni. Utertitseriaaseq allanngortinneqarpat Nuuk Imerup nioqqutissaanik mattussinavianngitsoq Frank Rasmussen nassuiaavoq. Nuuk Imerummi kisermaasinera atorunnaarsinneqassasoq Inatsisartut suliakkiutigereeraallu Naalakkersuisut maanna misissuipput. Nuuk Mærkesystem vil stadigvæk kunne de samme. Utertitseriaaseq Nuuk Imermut atuuttoq ingerlaannassaaq. Tassa imaappoq arlaat atulerpat alla atorunnaarsinneqarnavianngilaq. Ingerlaqatigiissinniarsarivagut. Piffissamilu aggersumi misileraaneq aallartissallugu pilersaaruteqarput. På den korte bane i år, der regner vi med, at Piffissami sivikitsumi misileraavinnik Nuummi immaqalumi illoqarfinni anginerni allani soorlu Sisimiuni Qaqortumi Aasianniluunniit pilersitsissamaarpagut. Aallarteriarpatalu qanoq ingerlanerit takussavagut. Poortuutinullu nalunaarut nutaaq januaarip aallaqqaataani 2024-mi atuutilerpat nuna tamakkerlugu siaruarternissaanut piareersimassaagut. Nunarput isorartuvoq sumiiffiillu ilaat sikusartuupput ilaallu sikorsuaqarfiusarmata unammillernartoqarsinnaasoq Isaani A/S-ip pisortaa nassuiaavoq. Nunaqarfinnili imaattunik utertitsiffeqanngitsut kiisalu tikikkuminaasinnaasut utertitassanik katersuiffioqqaartariaqartassasut Frank Rasmussen nassuiaavoq. Bygderne er en udfordring, det er det i Nunaqarfinni unammilligassaqarluta nalunngilarput. Puiunngilagulli aaqqiissutissamik nassaassaqqaarpugut. Utertitseriaatsimik allannguinikkut ajorsartoqarnavianngitsoq Isaani A/S-imi pisortaq isumaqarpoq. For mig at se er der kun vindere. Pitsaaqutaasinnaasut kisiisa takusinnaavakka. Nuna paarilluarneqassaaq, tassami poortuutit sumut tamaanga eqqarneqartartut takussaajunnaassapput atuisullu aningaasanik sipaarsinnaalissallutik. Sammiinnassaagut. Imeruersaatit nunanit allanit eqqussukkat puuisa ukiup tullianiit utertinneqartalernissaat avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip isumalluarfigaa. Nuuk Imerup tamakkuninnga kisermaassiunnaaruni matoratarsinnaanera suliffeqarfimmiit aarleqqutigineqartoq naalakkersuisoq allatut isumaqarpoq. Nuuk Imermi imeruersaatit nioqqutissiarineqartut puui kisimik pisiniarfinni massakkut utertinneqarsinnaapput. Tamanna allanngortillugu imeruersaatit nunanit allaneersut puukui aamma ukiup tullianiit utertinneqarsinnaalernissaat naalakkersuisut anguniarpaat. Tassa maannakkut alloriaqqilerpugut. Maannakkut tassa tamakku imeruersaatit puui utertinneqarsinnaasut amerlanerulersissaanngortussaapput aammalu Nuuk Imermiip taamatut oqarsinnaavimmi kisermaasilluni taamatut nakkutiginnittuunera tassannga killeqartissanngortussaavoq 2024 aallartinneraninngaanniit. Puiaasat puukuinik utertitsisarnerup 2024-miit allanngortinneqarnerata saniatigut Nuuk Imerup kisermaasinera atorunnaarsinneqarpat maqiteriviillu allat unammillernerulerpata Nuuk Imeq akiliisinnaajunnaarluni matoriataarsinnaasoq suliffeqarfiup aarleqqutigaa. Kalistat Lund allaanerusumik isumaqarpoq. Soorunami Nuuk Imeq eqqorneqarneqarani kisianni una periarfissanik aammalu utertitsinnaanerup annertuneruneranik aallaavilimmik suliaqartut. Immiaaqqat sodavandillu puukui Nuuk Imermeersut kisimik pinnatik aamma makkua utertinneqarsinnaalernissaat ajornanngitsumik piviusunngortinneqarsinnaasoq eqqagassalerinermi piginneqatigiiffiup Isaani A/S-ip pisortaa Frank Rasmussen Qanoruumut marlunngormat oqarpoq. Nalunnginnatsigit Inatsisartuni. Tamanna naalakkersuisunut ilaasortap isumaqatigaa. Immiarfiit nunatsinniit sinneri sannammineq aalajangersinnaalissavaat aamma poortuutit sorliat tassanerlugit. Tassa imaappoq kiffaanngissuseqarnerulissapput aammalu Aamma innuttaasut eqqarsaatigalugit toqqaasinnaanerit aamma arlaqilersinnaassapput. Imeruersaatit makkua nunanit allaneersut puukuisa utertinneqarnissaasa nalingat nunatsinni pisisartut ilanngullugu akilereertaraat utertinneqarsinnaanngimmatalu puukut 6 millionit koruunit nalingi eqqaavimmut igiinnarneqartartut Kalistat Lund oqarpoq. Taakkualu pisisartut kaasarfiinut utertinniarneqartut taanna oqarpoq. Taakkua tassa maannakkut pisisartut utertitsinermikkut piffissami aggersumi utertissinnaanngussavaat. Immiaaqqat suutaminnillu Nuuk Imernaarsut puukuisa utertinneqartarnerat nunatsinni iluatsissimaqimmat puukut allat aamma utertinneqartalernissaat Naalakkersuisunut ilaasortap iluatsilluassasoq qulaqutiginnginnerarpaa. Tassa Nuuk Imeq torrallaarujussuarnikuuvoq, ajunngitsorujussuarmik angusaqarnikuuvoq tassa tamakkingajavillugu utertittarnikuuvoq. Aamma neriuppugut taamatut aaqqissuusseqqinnermi imeruersaatit allat eqqarsaatigalugit taamatut pissuseqassasugut. Puiaasa pillugit nalunaarutip allanngortinneqarnissaa utertitsisarnermullu nutaamik aaqqissuussamik atuutitsisoqalernissaa Demokraatit 2022 aggustimi aalajangiiffigisassatut siunnersuutigaat. Aalajangiinerlu Inatsisartuni 2022 novembarimi akuerineqarpoq. Tulluusimaarujussuarpunga, nuannaarujussuarpunga. Taama filmeeqqami Ivalumi inuttaasuni pingaarneq 11-nik ukiulik Mila Heilmann Kreutzmann oqarpoq. Filmeerarmi inuttaaffigisaa Oscarinnannissamut innersuunneqarpoq. Amerikami filmiliornerup silarsuaani ataqqinaataasunik pingaarutilinnillu nersornaasiisartut innersuussaat kikkuunersut marlunngormat saqqummiunneqarput. Ivalu. Ivalup Oscarinnannissamut innersuunneqarnera ullumi suaarutigineqarmat inuttaasut filmeeqqamillu suliaqartut ilaat taama qisuariarput. Takusinnaasatsitullu filmeeqqami inuttaasuni pingaarneq Mila Heilmann Kreutzmann Dansk Filminstituttip filmertarfiani suaarutigineqarmat peqataavoq. Mila Heilmann Kreutzmann maanna 11-nik ukioqarpoq. 10-nilli ukioqarluni siullerpaamik filmiliaritilluni. Filmeeqqami ilaqutariit kinguaassiuutitigut atornerluinerup kingunerisaanik avissaartuuttut oqaluttuarineqarput. Pingaarnertullu inuttaasoq Hollywoodimukartussanngorami nuannaaqaaq. Tulluusimaarujussuarpunga, nuannaarujussuarpunga aamma Kalaallit Nunaannut, kalaallit aamma. Pissusaarsuarlunga qaammat ataaseq sinnerlugu utaqqinikuullunga paasiniarlugu kiisami paasivarput. Hollywoodimi marsip ulluisa 12-aappaani Oscarinitsisoqassaaq. Taavalu filmiliornerup silarsuaniiginnassaagut, nunatsinnimi filmiliat nunanit allanit maluginiarneqarneruleraluttuinnarput. Taakku ilagaat Tasiilami filmiliaq piviusulersaarut Tumu. Taanna danskit filmiliaannut nersornaasiuttagaasa ilaannut Bodil Prisimut innersuunneqartunut aamma ilannguppoq. Filmimilu ilitsersuisoq innersuunneqaramik nuannaarujussuarnerarpoq. Tasiilami inuusuttut inuunerannik siunissamilu qanoq takorluugaqarnerannik tunngatillugu filmiliaq Tumu takusaqarfigillatsiarparput. Taassuma filmip Bodil Prisimut innersuunneqarnera filmimi ilitsersuisup Kasper Kirchnerip nuannaajallaatigeqaa. Først og fremmest så er jeg enormt glad for det, fordi Siullermik nuannaarutigisorujussuuara. Tassaavoq filmiliamik akuerinninneq. Hey. Hvad er det, du har? Filmimi piviusulersaarummi pingaarnertut inuttat inuusuttuupput pingasut, taakkulu immikkut maluginiarneqartariaqartut ilitsersuisoq Kirchner isumaqarpoq. Lars, Aino og Thomas fra Tasiilaq. Tasiilameersut Lars, Aino, Thomasilu uannut isumaqartorujussuupput. Sapissuseqarluinnartuusummi nikallujaattuusullu isumaqarpunga. Taakku filmilianik isornartorsiuisartunit amerlasuunit innersuunneqarnerat naleqquttorujussuuvoq. Dygtige filmkritikere. Tamaan Tasiilami. Filmiliaq Tumu saqqummermat Tunu isiginiarneqarnerulersimasoq Kasper Kirsner aamma isumaqarpoq. Og så er jeg glad for, at der kommer opmærksomhed på filmen jo. Filmi maluginiarneqarmat aamma nuannaarutigaara. Aamma Tasiilaq Tunullu maluginiarneqarnerat assigiinngitsorpassuartigut isumalerujussuuvoq. Det betyder rigtig meget. Inuusuttut 20 procentia imminornaartaarnikuupput. Kasper Kirsner ilinniartitsisunngorniarluni Tasiilap Atuarfiani suliffimmik ukiut qulingiluat matuma siorna misiliivoq. Tasiilami inuusuttut akornanni imminut toquttoqartarnera, meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisoqartarnera pisimasullu nuanniitsut Tasiilumikannginnermini tusarsimavai. Tasiilamiinnerminilu allarpassuarnik aamma oqaluttuassaqartoq maluginiarsimavaa. Tasiilaq var, ja, var meget mere end det. Det var farver, det var drømme, og det var kreativitet og Tasiilami aamma allarpassuaqarpoq. Nuannersorpassuaqarpormi. Anguniagaqartoqarluni nutaaliorsinnaassuseqartoqarlunilu. Ainu eqimattamik isiginnaartitsisartunik aamma ingerlataqarpoq. Matumani Tasiilaq, Tasiilamilu inuusuttuuneq nuanniitsuinnaanngitsunik takussutissaqartoq nunarsuarmioqataasunut takutikkusullugu. Taamaammat piviusulersaarutitut filmiliami inuttaasut takutitilluarsimasut ilitsersuusoq isumaqarpoq. Jeg synes, at Lars og Aino og Tom Tasiilaq, Tasiilamilu inuusuttuuneq pillugit siusinnerusukkut nalunaarsukkat nuanniitsut saniatigut allarpassuarnik takusassaqartoq Larsimit, Ainumit, Thomasimiillu Tasiilamilu inuusuttunit allanit filmimi peqataasunit takutinneqartoq isumaqarpunga. Filmi piviusulersaarut Tumu Nuuk International Film Festivalimi 2022 filmiliani piviusulersaarutini pitsaanerpaatut siorna akissarsineqarpoq. Pingaarnertut inuttaasoq Ainu Dannavig filmi takutissallugu Qaqortumut, Sisimiunut, Aasiannut Ilulissanullu piffissami matumani angalaleruttorpoq. Tassalu tamakkuupput sapaatip akunnerani uani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassat allat malinnaavigerusukkukkit nittartagarput knr.gl iserfigeriaannaavat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.